Hamai maro jotani YouTube channel nai tong Scrap no bego tai tongo tak sulainai ango bo scrap painyo phaipuro video sama naji nok gana rogo nok buskango norbo khumkaji khumno to keba hamjagya gurui tai naithok jagya bo gurui hain bagano nok gana rogo chung khum rok no kaikhangke chung khum motom rok kaikhangke bahai rok motom mano hain bagan kisa bahai motom jat khum no bono kaiti boroi chana hinui naimani boroi mui tongmaiha phantok kangkhe chung phangcharok kaikhangke no thaikangkhe chabaiya oro phantok sat buphang kajak tongo o buphango satta buphang jotono bwthai thaijak chung nogo phangtorok mwkhwtwng rok kaikhangke chung bazaro mwkhwtwng thaikhwtwng asuk paisa chana chnaiya nasidi phantok bwthai bangmani hain thaijak thataro rok khe obo khe ani bachoi borok ri takmani hinui ri swlai tongo bwthai gwnang no taknai belai no bachoi bwthai gwnang dilin data ri gwnai dilin tago phalo ta tagui phalo o tagui bo phalo ke sini yak bai ri takjak hingke bwsarok ke phal set ri gwnai set ri gwnai set hingga ba 7,000 rok 6,000 rok 4,000 rok tei 7,000 rok abo ri gwnai no buchita na ri gwnai bwthai no bujiwoi o chamuthui sikla rok hingke bwsarok tera tak chamuthui sikla hingke ba abo khe dam da baksa khe bo ukono bwthai no bujiwoi dam da norok ni je hamjakmani ri gwnai bo pai manai contact